Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Удмуртиысь кивалтэтлэн выль составез тодмо луоз ог кык арня ортчыса. Нырысь ик элькун кивалтэтлэн тӧроез юнматэмын луыны кулэ. Сое Кун Кенеш юнматоз. Выль элькун кивалтэтлэн азяз ужпумез луоз вань амалъёсты уже кутыса Удмуртилэсь табышъёссэ будэтон. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэсь тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Ярослав Семёнов. Матысь дыре озьы ик Кун Кенешлы тӧроез быръёнъёс но чакламын. «Единая Россия» фракция Удмуртиысь парламентлы кивалтӥсе Алексей Прасоловез юнматыны дэмла. Со яке мукет кандидатура партилэн улос ёзэтэзлэн кенешоназ юнматэмын луоз. Конференция матысь нуналъёсы ортчыны кулэ. Тодады вайтомы, Кун Кенешлэн выль ӧтчамаз 60 депутатъёс быръемын, отысь 47-ез «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз, витез КПРФ-лэн, быдэн кыкен ЛДПР но «Справедливая Россия» партиослэн. Со сяна, ньыль мандат басьтӥзы на асьсэды ӵектэмъёс. Кун Кенешлэн выль ӧтчамезлы нырысьёсыз пӧлын эскероно луоз элькунлэсь вуоно арлы бюджетсэ. Туннэ тӥрлык азе котькулэсь но чурыт ужпум пуктӥське бюджет уксёез шыръян ласянь. Элькунлэсь пунэмъёссэ кулэстоно, коньдэтэ тросгес табыш пыртоно. Сыӵе куронэз Удмуртилэн тӧроезлэн Александр Бречаловлэн. Со всё-таки бизнесмен, уж бергатӥсь. И оскисько, что асьме элькунмы экономикая ӝутӥськоз, озьы ик азинскоз пӧртэм-пӧртэм мер удысъёсъя. Но малпасько, что туж трос инвестициос лыктыны быгатозы элькунамы. Ас азяз со пуктэ туж бадӟым ужрад, элькун коньдэтэз кык поллы будэтон, вуттыны 100 миллиард манетозь. Ижкарын эстӥськон вакытлы кутскон сётӥзы. Куронъёсъя, батареяос 14 нунал куспын шуныт луыны кулэ. Нырысь валысь ик нылпи садъёсы, школаосы но эмъюртъёсы шуныт лэземын луоз. Вордӥськонэ 6500-лэсь трос улон юртъёсы но 40 пала мерлыко объектъёсы шуныт сётӥз ни. Удмурт коммунальной сэзнэт огазеяськонын валэктӥзы, ваньмыз ик улон коркаос та арняысен ик эстӥськыны уз кутске на. Куазь шуныт возиське, соин управляющий компаниос шыръяны тыршозы. Нош мерлыко юртъёсы куать нунал куспын шуныт вуыны кулэ ни ваньмаз ик. УКС быдэстэм ужъёсыз сярысь котькуд нунал ивортылоз, шуыса оскытӥз. Шаерамы пуэдэн висисьёслэн лыдзы будӥз. Роспотребнадзорлэн управлениез ивортэмъя, ортчем арня вискын эпидгож 5 процентлы ортчемын вал. Со дыр куспын лек вирус инфекция диагноз 9000-лэсь ятыр улосчиосмылы пуктэмын. Тужгес трос висисьёс пусъемын 7–14 аресъем пиналъёс пӧлын. Эпидемия югдур лэчыт Вавож, Вотка, Глазов, Грах, Дэри, Камбарка, Каракулино, Красногорск, Кез ёросъёсын но Можга карын. Лек вирус инфекциослэсь утиськон вылысь ӧнерчиос ӵекто профилактикая куронъёсты быдэсъяны: таза улыны, трос калыко интыосы шергес вуылыны, киосты ӵемгес миськылыны. Та дырозь грипп улосамы ӧз шараяськылы на, сое алон вылысь калык пӧлын иммунизация азьланьтӥське. Прививка 180000-лэсь ятыр улосчиосмылы пуктэмын ни, со чакламлэн 21 процентэз. Вакцина басьтэмъёс пӧлын куиньмос люкетэз пиналъёс. Ижкарысь Крестовоздвиженской часовнялэн табере аслаз кузёез луоз. Та ужпумез Кар Думаысь депутатъёс матысь кенешоназы сэрттозы-пертчозы. Тодмо ни, вӧсяськон юртэз Ижкар епархилы сётыны чакламын. Но малы та дырозь элькун кылёсбуре пыртэм синпелет кузётэм вал, юанлы валэктон утчаз Анастасия Тутаева. Ижкарысь та часовня 67-тӥ школа вӧзын сылэ. Тодӥсез сое ӧжыт, нош та вӧсяськон инты — кылёсбуре пыртэм синпелет, карамы одӥгез вашкалаез. Кык ар ортчыса, сое усьтэм дырысен 140 ар тырмоз. Шапак 1879-тӥ арын шедьтӥзы та интыысь азвесь киросэз. Соку ик малпазы татчы пичильтэ черкез пуктыны. Со дыръя Иж каргурт вал, отын пулэсь лэсьтэм одӥг гинэ черк вылэм. Калык мадёсъя, Емельян Пугачёвлэн Ижзавод вылэ омырскыны малпамез бере, Инмарлы оскисьёс черкысь азвесь киросэз нюлэскы ватӥллям. Угось Пугачёвлэн армиез вань черкъёсты но монастырьёсты сутылыса, куашкатылыса кельтылэм. Ватосэз шедьтэм интые татчы пуктӥзы часовняез. Соин но табере сое Крестовоздвиженской шуыса нимало. Но таӵе веран Ижкарын вӧлмем одӥгез легенда, валэкто историкъёс. Архив ужкагазъёс мукетсэ пусъё. Оно было построено в память об освобождении от крепостной зависимости наших замечательных дедов, прадедов, оружейников, сталеваров и так далее. Это 1867 год, дата освобождения. И вот в память об этом освобождении была заложена часовня, и она, ну, как-то была таким, как бы, ориентиром. Вот здесь заканчивался Ижевск перед этой часовней. Вӧсяськон инты Александр Невский соборлэн ёзэтэз шуыса лыдъяськылӥз. Но совето вакытэ сое магазинлы но, мастерскойлы но, юон шутэтскон сэреглы но пӧрмытылӥзы. 1990-тӥ аръёсы гинэ часовняез епархилы берыктӥзы. Не было окон, дверей, внутри свалка, отхожее место. Ночевали бомжи. Но благодаря стараниям прихожан Александро-Невского собора постепенно внутреннее помещение было очищено от хлама, от отходов. Произведён был небольшой ремонт, вставлены окна, навешаны двери. Со дырысен татын шутэтскон нуналъёсы службаос ортчыло. Татын ик нырысетӥосыз удмурт вӧсяськонъёс но ортчылӥзы. Озьы ке но, кылем арын часовняын ужасьёс азе эшшо одӥг ужпум султӥз. Ужкагазъёсъя 90-тӥ аръёсы юртэз епархилы сётон уж йылаз-пумаз вуттымтэ вылэм. Соин ик кылёсбуре пыртэм синпелет кузётэм лыдъяське, кадастре но пыртымтэ. Али асьмелэн катмыя, кылёсбурез сярысь катэзъя требованиос туж юнэсь луизы, и котькуд кылёсбур объект одно ик кулэ оформитьтыны, мед солэн кузёез одно ик мед луоз. Кар администрация таяз арняе ини часовня пумысен кенешон ортчытоз. Юрт вань катъёсъя Ижкар епархилы сётэмын луоз. Но ужпумъёс уг быро. Али фундаментлы экспертиза ортчытоно. Угось тулыслы быдэ юрт ву улэ шеде. Кылёсбуре пыртэм синпелетэз тупатъяны-выльдыны уксё но трос кошкоз, ужкагазъёсын но бызьылонэз трос. Епархия оске, ӟеч ужез быдэстыны юрттӥсьёс одно шедёзы. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арня вискын Сыктывкарын Россиын улӥсь финн-угор калыкъёслэн куатетӥ ӧтчамзы усьтӥськоз. Солэн валтӥсь ужпумез — трос пӧртэм выжыё калыкъёсты огазеясь кунын финн-угор калыкъёслэсь асшӧдонзэс утён. Ужрадэ шаерысьтымы 20-лэсь ятыр делегатъёс быръемын. 13 мурт чаклась чотын мыноз на. Ӧтчамлэн ужез пӧртэм секциосъя радъяськоз. Кык нунал ӵоже эскериськозы кыл но дышетон, культура но этнотуризм, иворъёсты вӧлмытон, кивоштӥсьёсты будэтон, ужбергатон удысъёс понна тужгес лэчыт луись ужпумъёс. Ӧтчамлэн делегатъёсыз соосты сэртон-пертчон понна кулэ луись туала амалъёсты эскерозы. Одно ик тодэме потэ выль ужан амалъёс сярысь. Мон малпасько, что, ну, быдэс элькунын уг тодӥськы, но ми Шаркан ёросын кӧня ке кылиськомы ни кадь выль, современной амалъёсъя ужъёсты, ужрадъёсты уже кутон, мыным со туж тунсыко тема. Удмурт гурт культураез ӝутонын трос юрттэт сёто пӧртэм фондъёс. Басьтыны гинэ сое быгатоно. Ува ёросысь Булай гуртын коньдонэн юрттэт кыкетӥзэ басьтӥзы ни. Тунсыко ӵектосъёссэс Тимченко фондын нырысь пусйизы. Туэ выль проектсы нош 150 сюрс манет утӥз. Туэ утэм уксёенызы булайёс азьвыл мытэм ужзэс азьланьтӥзы. Та лэсьтэмын, пе, 1840-тӥ арын. И таӵе тани со умой, умой на ай со пукон. Пукон, куиськон станок, бекчеос, дэра дӥськут но мукет куштӥськем вашкала арбериос — табере дуно экспонатъёс. Кык ар талэсь азьло Ува ёросысь Булай гуртын удмурт лулчеберетъя центр усьтӥськиз. Вашкала сямен лэсьтэм корка вакчи дыр куспын покчиосты но, арлыдоосты но огазеясь интылы пӧрмиз. Первой раз тани татчы пырыкум, воксё сюлмы ик мар луиз, гопак пинал коркам вуи кадь потӥз. Сыӵе чисто арбериос тани вашкала мар ке, ми чисто сое адӟемын ай. Куке но картинкаосты учкыса, кызьы уло вал удмурт вашкала адямиос. Ну, тоже потӥз улон озьы. И татчы вуыку весь астэ кыӵе ке но вашкала адями кадь кожаськод. Клубын ужась ӧнерчиос котькуд арлэн вакытаз пӧртэм экскурсиос, ужрадъёс ортчыто. Школаын дышетскисьёслы выж лёгет но кутам кут сярысь тунсыко веран-адӟытонъёссы малпамын. Нылпиослы ньыль пумо удмурт сям-йылолъёс дасямын. Шорт миськон, вожодыр но толсур сям-йылолъёсы пиналъёс но егитъёс асьсэос мылокыдо пырисько. Именно удмурт геройёс мед луозы, тани вожояськон дыр, вожояськыса ветло, тӥни со костюмъёсыз дасяса ми озьы вожояськыса ветлӥськом. Сыӵе программа туж тунсыко, ваньмызлы кельше. Туэ утэм грантъя 150 сюрс манет басьтэм уксёенызы булайёс быдэсак азбарзэс но пырон-потон интызэс выльдо. Солы луыса бадӟым колодча пуксиз ни. Ӧнерчиос али малпасько ни, кызьы сое ужазы кутыны. Гудӟеммы туж кыӵе ке но бадӟымгес лэсьтэмын, но со милям кыӵе ке сказочной луоз. Пиналъёсын, может, отысь, ну, ми ӧм на малпалэ, ну, мар ке но малпало, может, отысь Ву кузё потоз, может, ещё кин ке. Азбарзэс удмурт шӧмо карыны гурт калыксылэсь веранъёссэс лыдэ басьто. Кыӵе азбар луэ вал, тӥни озьы уробо пуктыны, хоть пичи ке но кулэ на отчы, вал тӥрлыкъёс, удмуртъёслэн валтэк ужам, ма, хоть кинлэн но валтэк ужамез уг лу вал вашкала дыръя, тӥни сыӵе тӥрлыкъёс кулэ на вал мар ке но. Удмурт культура центрысь ӧнерчиос интыязы уг пуко. Ужзы сярысь ивор вӧлске мукет ёросъёсы но. Тужгес но кыдёкысь кунооссы Индиысь вал. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун филармония туннэ 80-тӥ сезонзэ усьтэ. Юбилей сезонлы татысь коллективъёс трос тунсыко концертъёс но вунонтэм пумиськонъёс дасязы. Выль сезонын учкись-кылзӥсез трос выль нимъёс но тунсыкоесь пумиськонъёс витё. Ортчозы сяме пыӵам но выль фестивальёс. Со сяна, юбилей сезонлы концертъёсын 15 абонементъёс дасямын, отысь кыкез чылкак выль, кылсярысь, егитъёслы абонемент. Ми ӧжыт быгатӥмы пиналмытыны асьме публикамес, и соин ик кылдӥз выль абонемент, кудӥз нимаське «Молодёжный». Шумпотыса вераны кулэ, молодёжь ветлыны кутскемын именно вот концертъёсы, уг кышкало ни соос академический кыллэсь, академическая музыка. Туннэ удмурт бард кырӟанъя фестивале пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутон йылпумъяське. Фестиваль ортчоз вуоно кӧснуналэ Пичи Пурга ёросысь Тылогуртын Самсоновъёслэн музей-юртазы. Со кыкетӥзэ радъяське ини Самсонов лыдӟонъёс улсын. Туэ солэн радлыкез выльдӥськонъёс пыртэмын. Пыриськизы, быгатонлыкзэс возьматӥзы, мылкыд каризы, быгатонлыкзэс возьматӥзы удмурт кылын кырӟасьёс. Но вал мылкыд карисьёс, вал ӟуч кылын но асьсэлэсь быгатонлыкзэс возьматыны, творчествозэс возьматыны. Соин ик таяз фестивалямы ми положениямы кутӥм сыӵе номинация, неформат нимо номинация, кудаз пыриськыны быгатозы ӟуч но мукет кылъёсын кырӟасьёс. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.